na dyan guys. Matulang magbukid yun guys. Ay magkanyang tagwan guys, saging guys. Kaya ito magbasa ng mga pantay saging guys. Kaya baglog po guys. Itong reviewhan guys. Yan ang natin pabutong guys. Kaling taukan saging. Bernaba ba. Yan natin kaun-kaunon sunod guys. May pinakat na pa kaunon guys. Aming tulong ni Dudong ni Ganjan guys. Ni bukid guys. Mag-limpyo na po tayo guys. Ito ang sagingan guys. Kaya pagluto guys. Pag mag-limpyo guys. Tanong na patag saging guys. Kaya pa may bakante itong kanunon guys. Kaya na Bernaba nun guys. Lang dito tayo, padulong na diri guys. Masa pa na dudong. Dyan tayo diri guys. Guys, dyan bukid guys. Ito na kita itong farm ani guys, farm limpyo na guys, farm sa bukid.